Have you ever stopped to think about the invisible shield that protects the very air we breathe and the water we drink? Well, that shield is called environmental law. And today we're going to break down the six fundamental principles that give it its power. ඔබ හුස්ම ගන්නා වාතය සහ ඔබ පානය කරන ජලය ආරක්ෂා කරන ඒත් ඇසට නොපෙනෙන පලිහක් ගැන ඔබ කවදා හරි හිතලා තියෙනවද? අන්න ඒ පලිහට තමයි පාරිසරික නීතිය කියන්නේ. අද අපි ඒ නීතියට බලය දෙන මූලික මූලධර්ම හය ගැන කතා කරන්නයි යන්නේ. So let me ask you a couple of questions. Who actually legally owns the air or the oceans? And here's a wild one. Can we, right now, sue someone to protect the rights of people who haven't even been born yet? These aren't just late-night philosophical questions. They're real, legal puzzles, and the answers are all found in the principles of environmental law. එහෙනම් මම ඔයාගෙන් ප්‍රශ්න දෙකක් අහන්නම්. ඇත්තටම නීති අනුකූලව වාතයේ අයිතිය කාටද? එහෙමත් නැත්නම් සාගරය? මෙන්න තව පුදුම හිතෙන ප්‍රශ්නයක්. තවමත් ඉපදිලා නැති මිනිසුන්ගේ අයිතීන් ආරක්ෂා කරන්න අපිට දැන්ම කාට හරි විරුද්ධව නඩු දාන්න පුළුවන්ද? ඇත්තටම මේවා නිකම්ම දාර්ශනික ප්‍රශ්න නෙමෙයි. මේවා නියම නීතිමය ගැටලු. සහ ඒවට පිළිතුරු ඔක්කොම තියෙන්නේ පාරිසරික නීතියේ මූලධර්මය ඇතුලේ. All right, to make sense of all this, we're going to tackle it in three main parts. First up, we'll talk about the guardians of our resources, the folks officially in charge of protecting everything. Then we'll dive into fairness across time and borders, which is all about how we share this planet fairly. And finally, we'll see how the law flexes its muscles in our last section, making polluters pay and prevent. So let's jump right in. හරි. මේ සියල්ල තේරුම් ගන්න අපි මේක ප්‍රධාන කොටස් තුනකින් බලමු. මුලින්ම අපි අපේ සම්පත් වල භාරකරුවන් ගැන කතා කරමු. ඒ කියන්නේ හැමදේම ආරක්ෂා කරන්න නිල වශයෙන් පත්වෙලා ඉන්න අය. ඊළඟට අපි කාලය සහ දේශ සීමා හරහා සාධාරණත්වය ගැන බලමු. ඒ කියන්නේ අපි මේ පෘථිවිය සාධාරණව බෙදාගන්නේ කොහොමද කියන එක. අවසාන වශයෙන් අපේ අන්තිම කොටස වන දූෂකයන් ගෙවීමට සහ වැළැක්වීමට සැලැස්වීම යටතේ නීතිය කොහොමද ඉහළ බලය පෙන්වන්නේ කියලා බලමු. එහෙනම් අපි පටන් ගමු. Okay, let's get into our first big idea, guardians of our resources. Before we even get to the rules, we have to answer the most basic question of all. Who exactly is legally responsible for protecting our environment? Let's figure that out. හරි. අපි අපේ පළමු ලොකු අදහසට බහිමු. අපේ සම්පත්වල භාරකරුවන්. නීති රීති ගැන කතා කරන්නත් කලින් අපි හැමෝටම තියෙන මූලිකම ප්‍රශ්නයට උත්තර හොයන්න ඕන. හරියටම අපේ පරිසරය ආරක්ෂා කිරීමේ නීතිමය වගකීම තියෙන්නේ කාටද? අපි ඒක හොයාගමු. So the very first principle that gives us an answer is the common guardianship principle. You can think of it like a three-part security detail for the planet. The core idea is that it's not just one government department's job. It's all three branches, the executive, the legislative, and the judiciary, acting together as the collective guardians of all our natural resources. ඉතින් අපිට උත්තරයක් දෙන පළවෙනිම මූලධර්මය තමයි පොදු භාරකාරත්ව මූලධර්මය. ඔයාට මේක පෘථිවිය වෙනුවෙන් ඉන්න කොටස් තුනක ආරක්ෂක කණ්ඩායමක් වගේ හිතන්න පුළුවන්. මෙහි මූලිකම අදහස තමයි මේක එක රජයේ දෙපාර්තමේන්තුවක විතරක් වැඩක් නෙවෙයි, විධායකය, ව්‍යවස්ථාදායකය සහ අධිකරණය කියන අංශ තුනම එකට එකතු වෙලා අපේ සියලුම ස්වභාවික සම්පත්වල සාමූහික භාරකරුවන් ලෙස ක්‍රියා කරනවා. And this isn't just some vague concept. Judge Amarasinghe laid it out with absolute clarity. He specifically named names: the executive, which means the cabinet and all the government officers, the judiciary, led by the Chief Justice, and the entire court system. And of course, the legislative, which is parliament. It's a responsibility shared across the entire state, so there's really no passing the buck. මේක නිකම්ම අපැහැදිලි සංකල්පයක් නෙවෙයි. විනිසුරු අමරසිංහ මහතා එය ඉතාම පැහැදිලිව ඉදිරිපත් කළා. එතුමා නිශ්චිතවම නම් කළා විධායකය, ඒ කියන්නේ කැබිනට් මණ්ඩලය සහ සියලුම රාජ්‍ය නිලධාරීන්, අගවිනිසුරු ප්‍රමුඛ අධිකරණය, ඒ කියන්නේ සම්පූර්ණ අධිකරණ පද්ධතියම සහ ඇත්ත වශයෙන්ම ව්‍යවස්ථාදායකය, ඒ කියන්නේ පාර්ලිමේන්තුව. මේක සමස්ත රාජ්‍ය පුරාම පැතිරුණු වගකීමක්. ඉතින් වගකීමෙන් මගහරින්න කිසිම විදිහක් නැහැ. This principle has real power. In the landmark Eppawala case, Judge Amarasinghe made this incredibly powerful and direct statement. The government is the guardian of the resources. It cannot destroy them. See, that wasn't just a strong opinion. It established a massive legal precedent. It made it perfectly clear that the state's main job is to protect, not to exploit. මේ මූලධර්මයට නියම බලයක් තියෙනවා. ඓතිහාසික එප්පවල නඩුවේදී විනිසුරු අමරසිංහ මහතා මේ අතිශය බලගතු සහ ඍජු ප්‍රකාශය කළා. ආණ්ඩුව සම්පත්වල භාරකාරය. එයට ඒවා විනාශ කළ නොහැක. බලන්න, ඒක නිකම්ම ශක්තිමත් මතයක් නෙවෙයි. ඒ දැවැන්ත නීතිමය පූර්වාදර්ශයක් ඇති වුණා. එය නිතම පැහැදිලි වුණා රාජ්‍යයේ ප්‍රධාන කාර්යය සුරැකීම නෙවෙයි, ආරක්ෂා කිරීම බව. This idea of guardianship is actually ancient. Here in Sri Lanka, it goes all the way back to the wisdom shared by Arhat Mahinda Thero with King Devanampiyatissa. But what's really amazing is seeing this ancient local idea go global. The very same principle was actually used in modern international law to settle a major dispute between Hungary and Slovakia. It just goes to show you how timeless and universal this idea really is. ඇත්තටම මේ භාරකාරත්වය කියන අදහස හරිම පැරණි. මෙහි ශ්‍රී ලංකාවේ ඒක මිහිඳු මහරහතන් වහන්සේ දෙවන පෑතිස්ස රජුට දේශනා කළ ප්‍රඥාව දක්වාම දිව යනවා. නමුත් ඇත්තටම පුදුම හිතෙන දේ තමයි මේ පැරණි දේශීය අදහස ලෝකය පුරා පැතිරිලා තියෙන එක. මේ මූල ධර්මයම නූතන ජාත්‍යන්තර නීතියේදී හංගේරියාව සහ ස්ලෝවාකියාව අතර ලොකු ආරවුලක් විසඳන්න යොදාගත්තා. එයින් පේනවා මේ අදහස කොච්චර සදාකාලික සහ විශ්වීයද කියලා. Now, building on that idea is our second principle, the public trust doctrine. This basically gives the government a promotion from just a guardian to a trustee. It means the state holds our natural resources not just to protect them, but holds them in trust for all of us, and just as importantly, for all the generations to come. And a trust like that, you can't break it, and you certainly can't sell it off. දැන් ඒ අදහස මත ගොඩනගන අපේ දෙවන මූලධර්මය තමයි පොදු විශ්වාසනීය මූලධර්මය. මේකෙන් ඇත්තටම රජයට උසස් වීමක් දෙනවා වගේ නිකම්ම භාරකරුවෙක්ගේ සිට භාරකරුවෙක් දක්වා. ඒ කියන්නේ රජය අපේ ස්වභාවික සම්පත් දරන්නේ ඒවා ආරක්ෂා කරන්න විතරක් නෙවෙයි අප සැම වෙනුවෙන් සහ ඒ වගේම වැදගත් ලෙස එළඹෙන සියලුම පරම්පරාවන් වෙනුවෙන් විශ්වාසයක් ලෙසයි. ඒ වගේ විශ්වාසයක් ඒක කඩ කරන්න බෑ, ඒ වගේම ඒක විකුණන්නත් බෑ. Let's look at a case that shows this perfectly. In MC Mehta versus Kamal Nath, a private hotel decided to divert a river just to benefit itself, which ended up causing floods and damaging other people's property. The court's ruling was a huge win for the public. They said that the government holds resources like rivers in trust for everyone, and it can't just lease them out for a private company to misuse. The doctrine basically became a shield, putting the public's long-term interest way above short-term private profit. මේක නියමෙටම පෙන්වන නඩුවක් බලමු. MC Mehta එදිරිව කමල් නාත් නඩුවේදී පෞද්ගලික හෝටලයක් තමන්ගේ වාසියටම ගඟක් හරවන්න තීරණය කළා. ඒකෙන් අනිත් අයගේ දේපළවලට ගංවතුර හා හානි සිදු වුණා. අධිකරණ තීන්දුව මහජනතාවට ලැබුණු ලොකු ජයග්‍රහණයක්. ඔවුන් කිව්වා ගංගා වැනි සම්පත් රජය සතුව ඇත්තේ සියලු දෙනා වෙනුවෙන් විශ්වාසයක් ලෙස වන අතර පෞද්ගලික සමාගමකට අනිසි ලෙස භාවිතා කිරීමට ඒවා බදු දිය නොහැකි බව. අත්‍යවශ්‍යයෙන්ම මේ මූලධර්මය කෙටිකාලීන පෞද්ගලික ලාභයට වඩා මහජනතාවගේ දිගුකාලීන යහපත ඉහළින් තබමින් පළිහක් බවට පත් වුණා. Okay, so we've nailed down who is responsible. But now the big question is, responsible to whom? That brings us to our second pillar, fairness across time and borders. This is where the law starts to get really interesting, digging into the ethical duties we have not just to the people next door, but to generations not yet born and to people all the way on the other side of the world. හරි. ඉතින් අපි වග කිව යුත්තේ කවුද කියලා තහවුරු කරගත්තා. ඒත් දැන් ලොකු ප්‍රශ්නය තමයි වග කියන්නේ කාටද? ඒක අපිව අපේ දෙවන කුළුණට ගෙන්නනවා. කාලය සහ දේශ සීමා හරහා සාධාරණත්වය. මෙතනදී නීතිය හරිම රසවත් වෙන්න පටන් ගන්නවා. අපිට අපේ අසල්වැසියන්ට විතරක් නෙවෙයි, තවම ඉපදලා නැති පරම්පරාවලට සහ ලෝකයේ අනෙක් පැත්තේ ඉන්න මිනිස්සුන්ට තියෙන සදාචාරාත්මක යුතුකම් ගැන මෙතනදී කතා කරනවා. This leads us straight to the idea of intergenerational equity. Just imagine the planet is a family home passed down to us. We, the current generation, get to live here and use everything it has to offer. But we have a massive responsibility not to wreck the place. We have to use it all fairly, and most importantly, preserve it so that the generations after us inherit a planet that's just as good, if not better, than the one we got. It's all about fairness over time. මේක අපිව කෙලින්ම අන්තර පරම්පරා සාධාරණත්වය කියන අදහසට ගෙන යනවා. හිතන්නකෝ පෘථිවිය කියන්නේ අපිට උරුම වුණු පවුලේ නිවසක් කියලා. වර්තමාන පරම්පරාව වන අපිට මෙහි ජීවත් වෙන්නත්, එහි තියෙන හැමදේම පාවිච්චි කරන්නත් ලැබෙනවා. නමුත් මේ තැන විනාශ නොකිරීමේ දැවැන්ත වගකීමක් අපිට තියෙනවා. අපි හැමදේම සාධාරණව පාවිච්චි කරන්න ඕන සහ වැදගත්ම දේ එය ආරක්ෂා කරන්න ඕන. එතකොට අපෙන් පස්සේ එන පරම්පරාවටත් අපිට ලැබුණු පෘථිවියට සමාන, එහෙමත් නැත්නම් ඊටත් වඩා හොඳ පෘථිවියක් උරුම වේවි. මේ සියල්ල කාලයත් එක්ක සාධාරණ වීම ගැනයි. And this is not just some nice idea. Courts all over the world are actually enforcing it. Back in Sri Lanka's Eppawala case, the whole fight was about saving a resource that can't be replaced for the future. In the Philippines, the legendary Oposa case saved entire rainforests for the generations to come. In India, a battle was fought to keep the holy Ganges River clean for all the people who will rely on it tomorrow. This has become a global movement, and it's even written into the Stockholm Declaration, which makes it a personal duty for every single one of us. මේක නිකම්ම හොඳ අදහසක් නෙවෙයි, ලෝකෙ පුරාම අධිකරණ ඇත්තටම මේ බලාත්මක කරනවා. ශ්‍රී ලංකාවේ එප්පහවල නඩුවේදී මුළු සටනම තිබුණේ අනාගතය වෙනුවෙන් නැවත හැදිය නොහැකි සම්පතක් ඉතිරි කිරීම ගැනයි. පිලිපීනයේ සුප්‍රසිද්ධ ඕපෝස නඩුව එළඹෙන පරම්පරාවන් වෙනුවෙන් සම්පූර්ණ වැසි වනාන්තර බේරගත්තා. ඉන්දියාවේ හෙට දවසේ ඒ මත යැපෙන සියලු දෙනා වෙනුවෙන් පූජනීය ගංගා නදිය පිරිසිදුව තබා ගැනීමට සටනක් කළා. මෙය ගෝලීය ව්‍යාපාරයක් බවට පත් වෙලා සහ එය ස්ටොක්හෝම් ප්‍රකාශනය පවා ලියා තියෙනවා. එය අනුව මෙය අප සැමගේ පෞද්ගලික යුතුකමක් බවට පත්වෙනවා. So that's fairness through time. Now, what about fairness across borders? Well, there's a principle for that too. Common but differentiated responsibility. It says that, yes, every country on Earth shares a common responsibility to protect our global environment. But, and this is the crucial part, that responsibility is not equal. Developed nations, because of their history, have to carry a much heavier load. ඉතින් ඒක කාලය හරහා සාධාරණත්වය, දැන් දේශ සීමා හරහා සාධාරණත්වය ගැන මොකද? හොඳයි. ඒකටත් මූලධර්මයක් තියෙනවා. පොදු නමුත් විවිධ වූ වගකීම් මූලධර්මය. එයින් කියවෙන්නේ ඔව් පෘථිවියේ සෑම රටකටම අපගේ ගෝලීය පරිසරය ආරක්ෂා කිරීමේ පොදු වගකීමක් ඇති බවයි. නමුත් මේ තමයි තීරණාත්මක කොටස. එම වගකීම සමාන නෑ. සංවර්ධිත ජාතීන් ඔවුන්ගේ ඉතිහාසය නිසා ඊට වඩා බරපතල බරක් දැරිය යුතුයි. And this slide really lays out the simple reason why. If you look at history, a small number of developed countries are responsible for the vast majority of the environmental damage we see today, thanks to centuries of industrial pollution, massive energy consumption, and deforestation. The historical impact from developing nations, on the other hand, is tiny in comparison. That's exactly why the Convention on Climate Change says that even though we all have a shared goal, the developed countries must take the lead in fixing this mess. It's about owning up to history. මේ ස්ලයිඩ් එකෙන් ඒකට තියෙන සරල හේතුව පැහැදිලි කරනවා. ඉතිහාසය දෙස බැලුවොත් අද අප දකින පාරිසරික හානියෙන් අතිමහත් බහුතරයකට වග කිව යුත්තේ සියවස් ගණනාවක කාර්මික දූෂණය, දැවැන්ත බලශක්ති පරිභෝජනය සහ වන විනාශය නිසා සුළු සංවර්ධිත රටවල් කිහිපයකුයි. අනෙක් අතට සංවර්ධනය වෙමින් පවතින ජාතීන්ගේ ඓතිහාසික බලපෑම ඒ හා සසඳන විට ඉතා කුඩායි. ඒ නිසයි දේශගුණික විපර්යාස පිළිබඳ සම්මුතිය පවසන්නේ අප සැමට පොදු ඉලක්කයක් තිබුණත් සංවර්ධිත රටවල් මෙම අවුල විසඳීමේදී නායකත්වය ගත යුතුම බව. එය ඉතිහාසය පිළිගැනීම ගැනයි. Okay, that brings us to our third and final pillar, making polluters pay and prevent. Look, it's great to have all these principles about who's responsible, but how does the law actually make people accountable? And even more importantly, how does it stop the damage from happening in the first place? හරි. ඒ අපව අපගේ තුන්වන සහ අවසාන කුළුණ වෙත ගෙන එනවා දූෂකයින් ගෙවීමට සහ වැළැක්වීමට සැලැස්වීම. බලන්න, වගකිව යුත්තේ කවුද යන්න පිළිබඳ මේ සියලු මූලධර්ම තිබීම හොඳයි. නමුත් නීතිය ඇත්ත වශයෙන්ම මිනිස්සුන් වගකීමට ලක් කරන්නේ කෙසේද? සහ ඊටත් වඩා වැදගත් ලෙස හානිය මුලින්ම සිදුවීම එය වළක්වන්නේ කෙසේද? The first legal tool here is probably the most famous one in all of environmental law, the polluter pays principle. It's as simple as it sounds. You break it, you buy it. The person or the company that causes the pollution is legally on the hook to pay for all the damage. That could mean fixing property, covering medical bills, or paying to restore the environment back to how it was. මෙහි ඇති ප්‍රබලම නීතිමය මෙවලම සමහර විට සමස්ත පාරිසරික නීතියේම වඩාත්ම ප්‍රසිද්ධ එක වෙන්න පුළුවන්. දූෂකයා ගෙවීමේ මූලධර්මය. එහි අදහස හරිම සරලයි. ඔබ යමක් කෙරුවොත් ඔබ ඒකට ගෙවිය යුතුයි. දූෂණයට හේතු වන පුද්ගලයා හෝ සමාගම සිදුවන සියලුම හානිය සඳහා ගෙවීමට නීත්‍යානුකූලව බැඳී සිටිනවා. ඒ කියන්නේ දේපළ අලුත්වැඩියා කිරීම, වෛද්‍ය බිල් පත් ගෙවීම හෝ පරිසරය තිබූ ආකාරයටම නැවත යථා තත්ත්වයට පත් කිරීම වෙන්න පුළුවන්. A really powerful example of this comes from a village in India called Bhitri. A chemical factory there was just dumping toxic waste right into the water supply, causing terrible pollution and making people sick. The court didn't mess around. It used the polluter pays principle and ordered the factory owners to pay for the entire cleanup operation. The message couldn't have been clearer. You can't just poison a town and expect to get away with it. මේ සඳහා ඉතා බලගතු උදාහරණයක් ඉන්දියාවේ බිට්‍රි නම් ගම්මානයෙන් ලැබෙනවා. එහි පිහිටි රසායනික කර්මාන්ත ශාලාවක් විෂ අපද්‍රව්‍ය කෙලින්ම ජල සැපයීමට මුදා හරිමින් දරුණු දූෂණයක් ඇති කරමින් මිනිසුන්ව අසනීප කළා. අධිකරණය කිසිම පැකිලීමක් නැතුව දූෂකයා ගෙවීමේ මූලධර්මය භාවිතා කරලා සම්පූර්ණ පිරිසිදු කිරීමේ මෙහෙයුම සඳහා ගෙවන ලෙස කර්මාන්ත ශාලා හිමිකරුවන්ට නියෝග කළා. පණිවිඩය ඉතාම පැහැදිලි වුණා. නගරයක් විෂ කරලා නිකම්ම බේරිලා යන්න බෑ. But making someone pay for the damage after it's already done is kind of like cleaning up after a house fire. The final and maybe most important principle is the prevention principle. It's all about stopping the fire from ever starting. It says the government has to be proactive and take action to stop environmental harm before it can even happen. And you don't need to wait for 100% scientific proof of a disaster. If there's a serious risk, the state must act. නමුත් හානිය සිදු වූ පසු ඒ සඳහා ගෙවීමට සැලැස්වීම හරියට ගෙයක් ගිනි ගත්තට පස්සේ පිරිසිදු කරනවා වගේ වැඩක්. අවසාන සහ සමහර විට වැදගත්ම මූලධර්මය තමයි වැළැක්වීමේ මූලධර්මය. එය මුලින්ම ගින්න ඇතිවීම වැළැක්වීම ගැනයි. එය පවසන්නේ රජය ක්‍රියාශීලී වී පාරිසරික හානියක් සිදුවීමට පෙර එය නැවැත්වීමට ක්‍රියා කළ යුතු බවයි. ව්‍යසනයක් ගැන 108 විද්‍යාත්මක සාක්ෂි ලැබෙනකම් බලා සිටිය යුතු නෑ. බරපතල අවදානමක් තිබෙනම් රාජ්‍ය ක්‍රියා කළ යුතුමයි. And let's be absolutely clear on this. This isn't just a friendly suggestion. It's a legal duty. The 1992 Rio Declaration puts it in black and white. Governments are not allowed to use excuses like it's too expensive or we don't have the right technology to avoid taking preventative action. When the risk is serious and potentially irreversible, doing nothing is simply not an option. මේ ගැන අපි සම්පූර්ණයෙන්ම පැහැදිලි වෙමු. මෙය නිකම්ම මිත්‍රශීලී යෝජනාවක් නෙවෙයි. එය නීතිමය යුතුකමක්. 1992 රියෝ ප්‍රකාශනය එය පැහැදිලිවම සඳහන් කරනවා. වැළැක්වීමේ ක්‍රියාමාර්ග ගැනීමෙන් වැළකී සිටියට එය ඉතා මිලාධිකයි හෝ අපට නිසි තාක්ෂණය නැහැ වැනි නිදහසට කරුණු භාවිතා කිරීමට රජයන්ට අවසර නැහැ. අවදානම බරපතල සහ ආපසු හැරවිය නොහැකි විය හැකි විට කිසිවක් නොකර සිටීම විකල්පයක්ම නොවෙයි. We actually saw this principle save the day back in the Eppawala case. A plan to build two huge acid factories was stopped dead in its tracks because the potential harm was just too great and irreversible. A preventative approach was required. And on the world stage, in a case between New Zealand and France over nuclear tests, the court basically said, look, if France had just used this basic prevention idea from the start, we wouldn't even be here. It's a huge lesson in thinking before you act. So in the end, we come full circle, right back to where we started with that powerful, simple idea. From guardianship and public trust, to being fair to future generations, to the absolute need to prevent harm before it starts, all of these principles orbit around one central, unshakable truth. The state has a deep, unbreakable duty to protect our shared home. It is the guardian. It cannot destroy what's been entrusted to it. And the real question for all of us is, are we making sure our guardians are doing their job? ඉතින් අවසානයේදී අපි සම්පූර්ණ චක්‍රයක් ගිහින් අපි ආරම්භ කළ ඒ බලගතු සරල අදහස වෙතම නැවත පැමිණෙනවා. භාරකාරත්වයේ සහ පොදු විශ්වාසයේ සිට අනාගත පරම්පරාවන්ට සාධාරණ වීම දක්වා හානිය සිදුවීමට පෙර එය වැළැක්වීමේ නිරපේක්ෂ අවශ්‍යතාව දක්වා මේ සියලු මූලධර්ම එක මධ්‍යම නොසැලෙන සත්‍යයක් වටා භ්‍රමණය වෙනවා. අපගේ පොදු නිවහන ආරක්ෂා කිරීමට රාජ්‍යයට ගැඹුරු නොබිනිය හැකි යුතුකමක් තිබෙනවා. එය භාරකරුවයා තමන්ට භාර දී ඇති දේ විනාශ කිරීමට එයට නොහැකියි. සහ අප සැමට ඇති සැබෑ ප්‍රශ්නය නම් අපේ භාරකරුවන් ඔවුන්ගේ කාර්ය නිසි ලෙස ඉටු කරන බවට අපි වග බලා ගන්නවාද?.